Caan a rei cuarco nain Pathian thu thawn pa thazaang lak tlangnak Pathian thu in pa thu ziang an sim timi kan zoh khawm ding. A hmaisa ah pa taktak cu Pathian pakhat lawng kan nei timi kan zoh hmaisa ding. Cumi hnu ah ti leitlun i pa le pawl hi ziang vek si timi tawite in simnak kan nei ding. Bible kan siar hmaisa ding. John cakuat bung thum cang khatnak ah Pathian kan Pa i in duhdawt zia hi ruat hnik u. In duhdawt nak a maksak ruangah Pathian fale ti i kawh kan si hi. Cuti in ti vekin kan si taktak. Curuangah a si hi khuavel i in theih lonak cu Pathian khal a thei lo tiah a ti. PowerPoint kha na thawn sak ko ding. Pathian cu kan Pa a si ti cun Mathai kuluan thum pakuanak ah cule lengtlun ah hin zohhmanh ka Pa tiah nan ko lo pei a ti. Ziangahtile vancung i a ummi nan Pa lawnglawng Pa nan nei si tiah thla kan cam ta. Ka Pa ka Pathian tuni caan ah na hmai ah kan kun i i do rami zaten Bawipa Satan cu kan pa si nawn loin nangmah lei le van sersiamtu in sersiamtu in rundamtu kan pa ka pa tiah lo ko teitu fa in cohlan la zoram lung kan samin lo thangṭhat sin Bawipa kan zaten cui nangmah cu kan pa ka pa ti kan lo ko tikah a takin thlarau in kan sungah thu si la Nitin kan nunnak ah leitlun i famkim lonak pa le pawl kan dinhmun hmuahhmuah siseh cimu pawl siatsuahmi hmuahhmuah tla nangmah kan pa taktak in hringtu ka pa ti kan lo kawh tikah thlarau lam ah kan pa ka pa ti kan lo kawh tikah kan nun ah a hringmi a nungmi ruam caan ah thawi kan ruahnak thlarau mit in ziangkim hi cu thlarau innsungsang ah nitin tlanglengtu kan sinak ding sawn hi na thu sungah in hruai sa lo thlarau thiang in bawmnak pe Jesuh Khrist min thla kan cam kan Pathian. Leitlun in biaknak hmuahhmuah in Pathian an bia asinain kan i Christian sakhuanak ve hi Pa Pathian sersiamtu ka Pa ti thei leitlun ah khui man an um lo. Temple religion an ti biakinn sungah Pathian an bia theu i an tlun tikah leitlun ah Pathian kha a hrekkhat an theih dan ahcun khi van ah ummi silole khi thil dangpi ve khi hla upi nunnak ah an nei theu i Christian lala tampi kal Pathian kan biak tikah hi biakinn kut i sakmi ah Pathian um ah kan ruat theu i Pathian cu kanmah in hremtu ding vek ah ta kan ruat theu. Cun leitlun ah pa le pawl kan neihmi pawl in in kawk, in rik, in rak voi tampi an palh tikah khan pa le pawl i pa ka pa ti kan sal ve tein kan ruahnak sungah kan thluak ah kan subconscious level maw subconscious level kan ti ding i thei cing maw thei lo cing in kan ruahnak sungah leitlun in kan mitthlam i lang theumi khan Pathian kan pa taktak sinak hi a langter lo theu. Tusun ah keimah khalei nei pa Pathian hi kan pa taktak a sinak pui ka sim ding tikah Pathian ah thla ka cam Bawipa na sinak hi ken ka phuang thei lo nangmah in na fale in na phuan saw lawng thla ka cam. Minung in Pathian kan pa a sinak pui kan sim suak thei lo mi si. Pathian a duhmi cu pa ka pa kan ti hi a duhmi si. Hlapi Pathian si loin ka pa kan ti tikah keimah tlun ah thuneitu keimah tlun ah the divine authority thuneitu na si keimah thlarau lam ah i hringtu sersiamtu ka pa na si ka nunnak thu ah nangmah hi zaza ka tlun thuneitu na si kan tinak khal a si. Cun pa cu hi tawk ah ziang le pa le fa relationship kha sinak a pehtlaih duhmi cu hi tawk kohhran zumtu unau pawl kohhran ah volunteer hna kan ṭuan a ṭha upa kan ṭuan pastor kan ṭuan kan ṭha thu kan sim a ṭha evangelism mission trip kan fe a ṭha nubu mino Sunday school kan tuah maw a ṭha Pathian a duh bikmi cu amah le kanmah karlak ah pa le fa nitin tein tlangtlang ding a si. Hmailam a timhtuah bikmi cu amah hnen kan thlen ding a si. Nitin te kan nunnak ah kohhran member kan sinak kha thupi ma thupi e cucu kohhran ah kan si suai kohhran ah kan si timi hmuahhmuah nakin number one pa e duhmi cu a fa dinhmun kan si sa ka si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nan zaten in cawng the ma ti sunah. Ka pa, ka Pathian, ka lungawi, na fa ah i cohlang zo ruangah ka lungawi si. Nitin te pa rori din mun Pathian kha na biak hi Pathian a duhmi si. Van i a ummi Bawi Jesuh Khrist thlacam zir tikah van i a ummi kan Pa, van i ummi ka Pa, tiah thla cam in zirhmi si. Cun leitlun ah thil ziangkim hmuahhmuah a cangmi hi Pathian in Eden dum ah milai a sersiam hnu i a tlusa zomi pawl kha a rem ṭhat sal tikah Jesuh leitlun rat tikah ziang hmuahhmuah thil a cangmi Rom bung riat cang kuluan riat hluan kua kan siar sile next slide kan hmuh sile cu ziang ati ziang hmuahhmuah hi next slide ah khan maw Hi tawk ah a simi cu unau tampi lakah a fapa cu upa bik a sinak dingah ziang hmuahhmuah hi thil a cangmi hi unau tampi lakah Bawi Jesuh Khrih kha fapa upa bik a si kannih kha Pathian innsungsang ah fale lakah unau rual kan si Jesuh kan upa bik sinak dingah a cangmi a si a ti. Himi Rom bung riat cang 20 riat hi minung tampi an hman tam bikmi an lak tam bikmi caang pakhat a si. Cumi minung tan lak sual ṭheo. Thil ṭha timi Pathian in zianghmuah nan hrangah ṭhatnak a canter ding a timi kha khai ṭhatnak a timi cu nang le kei a sual zomi tlus zomi kha Pathian innsung sang ah a fa kan si sal i Jesuh Khrih kha kan unau hei ka u Jesuh kan ti thenak ding kha a si. Bible vek a si lai maw? Cumi minung kan ruat ban lo ding o. Unau si tikah u cu upa bik cu u kan ti si lo maw tiah. Asinain Bible literally kan lak sel cu Bible vek simi sila cu Jesuh kha in rundamtu lawng si loin kan upa bik a si thlang vancung ram ah cun pa nen kan thlen tikah Pathian min thangṭhat si ko seh. Cumi innsungsang i nunnak taktak a neitu nitin te kan nunnak i Pathian innsungsang Pathian kan biak tikah hla ralpi Pathian tumpi kan bia si loin kanmah in duhdawt biktu le kan pa ka pa ti rori a biak theinak kan neih ding kha thupi mi si. Leitlun ah pa le pawl thu to te kan sim ta ding. There is no perfect father. Leitlun ah a famkim mi pa pakhat man lo. Pa pakhat lawng a famkim mi si. Tucun rami pawl na pa le a thi zo nam ding, a dam lai nam ding. Soon to be father tla kan um ding. Zohman a famkim mi vancung mi kan pa lawng si. Cutikah Pathian kan kawh tikah voi tampi leitlun in kan pa le pawl kan mitthlam a lang ṭheo tikah Pathian a sinak taktak kha kan ruat ban lo ṭheo. Bible chung kan zoh sile next slide kan zoh nek ding maw? Bible chung kan zoh silen pa le pawl lakah kan rinsan bikmi Abraham pa zumhnak hi kan pa kan timi khal hi thupan per rak si. Nan thei ko tiah Egypt ram fe tikah a ṭih ruang thupan rak per. Jacob Jacob i phian Abraham Pathian kan ti ṭheumi kha Jacob i thupan per si. Cu tlun ah ziang cang a fale Abraham hi thupan a per lawng si lo a nupi pahnih an rem lo i a nupi pahnih kan ti ding ti a nupi tak le a nusun kan ti ka cu an rem lo innsa buainak na men lo a cang ruangah a fa rori kha dawi suak mi si Hagar nan thei ding ti Jacob innsa ziang cang thupan a per i cu tlun ah ziang cang parenting ah fail a fale mual pho zan Jacob fale pawl kha an unau an zuar aw an that aw zik an hua aw an rem aw lo Ziang cang mualpho zan hi in pawng sual maktara innsungsang rapthlak zan si. David siangpahrang kan timi kan ur zetmi ziang cang a fale a fel i amah a fa lala in amah dotu an cang. Parenting ah a fail. David siangpahrang maktara kan timi mifim maktara a si. Santhar Pathian mi hman ropi pawl tampi nan hmu ding. Kawlram ah seh, Laimi ah seh, America ram ah seh. Pasa Pathian mi hman ṭha ṭha pawl an fale Pathian i hman lomi tampi. Parenting ah an fail maw? Kan ti ding. An fail tampi. Politician, political leader, ningazi khong song pawl. Pasa kan ur mi hrek kan nan thei min ding an fale Pathian rong bawl tun suak ngong. Saka zu taman cang, drugs taman tang, areka cu malama thato tlan. Tui America rami ti reform pasa min chu ka sal lo ding mi lar zet mi an ur zet mi top one of the top is a fapan Pathian a zum. Pa le dinhmun hi leitun ah zohman pa famkim kam lo. Kan pa van um long Pathian a famkim mi si. Pathian a famkim mi kan pa amin thangṭhat ko seh. Tuchun ah pa le pawl ka famkim lo tiah a ruat nan thin nuam lo nan um sule nangmah lawng na si lo. You are not alone. Nangmah lawng na si. Pa le ṭuanvo next slide kan zoh sulen a tam tuk. Pa pawl i ṭuanvo hi a thupi tuk. Lai khuate ahcun pa le pawl i ṭuanvo cu ziang vek si. Mah innsang lawng si lo. Tidai inn ding khuapi pawl nih tidai inn ding an neihnak ting tiang ah ṭuanvo an nei. Lamzin ṭha nei dang ah ṭuanvo an nei. Lo tuahnak ding ah ṭuanvo nei, mei a kang seh ṭuanvo, mita department kan nei lo maw Laitlang ahcun fire department kan nei lo pa le hmuah kan fire department ralkap an si mei palik an si mei lamzin tuahnak dingah construction company kan nei lo pa le pawl ṭuanvo kum 18 tlun muam tlangval kha ṭuanvo si khuasung society ah fimthiamnak ṭhansonak ah tu America ram ahcun pa le ṭuanvo a si to mikhual kan si tikah tampi kan ṭuanvo kan lo tlawng inn pawl kanmah ṭuanvo tampi tel tlawng ah board a ṭuan ding tlawng volunteer ṭuan ding tlawng kan fale tlawng an zirmi ziang an zir ziang tin tlawng ah a ṭha maw ṭhalo ṭuanvo kan nei palik pawl khi kanmah ṭuanvo si palik pawl in kan khuasung ah ṭha tein hna an ṭuan maw an kilveng maw ṭuanvo kan nei kan government society ah ṭuanvo kan nei kan lamzin pawl a ṭha maw ṭhalo ṭuanvo kan nei kha pawl kha pa le pawl kan ṭuanvo si kan umnak khua tuah ṭha ding ṭuanvo kan miphun tuah ṭha ding ṭuanvo kan nei thuanthu ṭha te ngan ding Voikhat cu tlawng ah ka fapa te ka thlai na hak lai high school kai lai si Moses ka phur i kan ve khi lamzin ṭha tuk lo ṭheu i ka pa lamzin ve ka set tuk i politic ve khi tuah phau la ṭha men ding e ti phot phau rero ka ti politics lo kan lamzin ve ka ṭha deuh ding e politician ṭha mi cak deuh num le lamzin pawl ka ṭha deuh cu cun million tam deuh nak ve khin pa le bol ṭuanvo hi innsung sang lawng si lo Kawlram tung ding tu miphun kilkhawi tu thuanthu ṭha te tuah tu misual an um le kilkhawi tu misual pawl khamtu miṭha pawl tung ding tu thuanthu ṭha te tung ding ṭuanvo tumpi kan nei hi tawk ah kan rat tikah cun tu kan i Laimi dinhmun cu America ram ah cun ziahman ṭuanvo lakmi kan nei nawn lo tiah volunteer hna kan ṭuan dah nawn lo lamzin thianfai khla zohman ṭuanvo kan kan kanmah kan ring men kan innsungsang le kohhran i ṭuanvo kan neimi ah cang i culo cu community society ah ṭuanvo ziahman kan la nawn lo a ngaingai cu America ram ah hin America ram ah ṭha tuk kan timi tla hi ti master kan kai lai ah ito public affairs kan kai lai study kan rak tuah dami cu America ram ah volunteer i hna an ṭuanmi hi tangka an pekmi le volunteer hour hna an ṭuanmi community society ṭhannak hna an ṭuanmi hi federal government agency pasarih a tum bik pasarih nakin tam sawn a billions of billion hour volunteer hna an ṭuan community society Curuah America ram ram ṭhatnak si a government ṭhat lawng si lo a mipi pawl an tuah ṭhatmi si government hi mu cuvekin kan i pa le pawl in ṭuanvo kan neihmi a tampi tui mi vai kan si tikah kan let kan paih lamzin a siat khale let kan paih men kut bom in community society ah kan tel nawn lo tlawng ṭhatnak dingah kan tel nawn lo tangka kan pek bak siang lo ṭuanvo tumpi kan nei khakha man's responsibility Pathian Pathian ṭuanvo in pekmi cu kan zaten kha bawm kha ṭuanvo kan nei Pathian in leilung a sersiam tiah milai sersiam tikah Thiantirnak bung khat cang 28 ahcun Pathian in a hnenah thluachuah a pek i fa tampi nei pung zai ula fa neihnak ding kha ṭuanvo kan nei maw nu le pa pawl cu America tampi in fa ṭhi ṭhan nei pai nawn lo cu sin fa kan nei tikah ziang ṭul sizung a ṭul sizung a ṭha maw ti ṭuanvo kan nei Pungzai u la ti leilung hi nan nan luah khat pei nan thu thu nan umter pei ti the whole world we are responsible to take care of the whole world the creation the all creation pa le pawl in lei le sersiam mi hmuah thluan bo kan i Jesuh Christ sal tikah hi le a tlu zomi sihmanhsehlaw kan i zumtu pawl in okay cu biakinn lawng ṭuan bo kan i si lo kan in hnen ah lamzin misual an um maw mi ṭha an um maw zin a bal maw a thiang fai maw kan tlawng in a ṭha maw kan sizung a ṭha maw kan tida in mi a thiang maw kan thli thawtmi a bal tertu thli bal tertu an um maw kan i hnen ah ziha mawi maw ṭha cu maw maw kha pal pawl kan ṭuan bu si Bible vek khle so zumtu na pawl tuito hmai lam ahcun hitawk kan fale ṭhang lai mi mino pawl hitawk ram ṭhang lai mi pawl cun nu le pa kum upa zo cun tawk ah tampi tlawng kan kai thei nawn lo mi kan pawl thei nawn lo sinain hitawk ṭhangmi pawl cun kan umnak kip ah ṭuanvo luatu kan si ding kha tipi mi si Babylon ah sal an tan lai fang ah Pathian nih a cah ta mi cu hey Daniel le mi sal ta mi pawl kha nan umnak ram ah nan khuapi hrang thla cam u hna ṭha tein ṭuan u inn le lo lei u nupi pasal nei u fa tampi nei u ṭuanvo la tu si u nan umnak khuapi tung ding tu si u ti cu ve kha kan i ṭuanvo kan lak ding kha pacang ṭha dinhmun kha kan ruah ding mi kha a si Tu kan i Kawlram ah committee kan dinmi kha le tam sawn cu Kawlram ah tangka kan Kawlram kan kuatmi a ṭhalo si lo ṭha. Cumi hna khi kan ṭuanvo tumpi cu hi tawk ah kan umnak khua society ah Joseph cu umnak ah a umnak khua ah thluachuah peknak luan suahtertu a si. A umnak ram pumpi Egypt ram ah Pathian nih palai ṭha thil ṭha khuaruahnak fimnak thawi hruaitu pacang ṭha a sinak ve kha hi tawk ah Pathian nih in thlami Pathian fate Pathian min putu pawl kha Pathian thluachuah pek ding ṭuanvo kan lak ding kha si. Kan zate cu ṭuanvo latu dingah Pathian in thluachuah malsawm kan fale te in pek sang ram seh. Pa le hmuahhmuah kan sila tuah kan tintawk cio in kanmah community society kan miphun hrangah leitlun pumpi hrangah leitlun pumpi nan thutu nan umter ding a ti ve ṭuanvo latu kan si ding kha kan zate hrangah a si. Cucingin kan zaten pa le pawl. Kan tlaksamnak hmalam ah mawhsiat loin ka thiam loin na famkim lonak maw kha hmalam ah mawhsiatnak si loin Pathian hmai ah Bawipa ka nunnak hmang zia na tuah timi tuanvo latu kan palhnak ah midang mawhsiattu si loin community society a ṭhalomi kan hmuh tikah midang mawh maitap khih tu si loin ṭuanvo kan lak thei ding kha ka lo sawm ding Pathian thu khalin ṭuanvo in pek Cun pa le pawl na pacangpi kha ka lo ca duhmi cu hui tawk ziang tik hmanh ah pacangpi kha an siannak va tuahtu va si hlah. Na pacangpi pawl in ṭuanvo an nei ve, an innsungsang mipi fate an kawlnak ding ah. Cutikah na bawm sile bawm aw, bawm chiar lo ahcun zianghman hnai noktu si lo. Namnak kohhran ah community society hrin nam kual piun lakah thil ṭha na tuah thei lo a si ahcun siannak thlentu na si lo ding kha kan zate kan tuah thei mi si. Thil ṭha kan tuah thluh thei lo ding cun siannak thlentu kan si lo ding a ti. Hito kohhran member nan si tikah minung pakhat man nangmah ruangah kohhran member a pung lo sile zong na mawh siat lo ding. Sian thusia thu ṭhalo karsai tertu huatawknak muang la thiam lo thleidan ah a suahtertu na si le cim si thluasuah si loin camsiatnak thortu an cang tinak a si. Pumnak communist society ah nanmah miphun pawl kom teten pawl kom kan nei Laumun Union um Hmunṭha pawl kom um Adiwal Brothers pawl an um Civekin pawl kom tampi um Lazo tlangkulh tla an nei ko Lazo tlangkulh Union tla um Khuangli United Khuangli ti tla um pawl kom tampi um Communist Society Falam pawl kom Chin Committee um na umnak ah thil ṭha na tuah thei lo man ah ziangtik man ah siannak huatnak hmuh thiam lonak remawk lonak va sawhtertu zum lonak sualnak pungtu kan si lo ding kha ṭuanvo kan nei mi si. Kan umnak kip ah thil ṭha a suahtu, midang soiseltu si loin a bawmtu tungdingtu kan si ding kha kan umnak community society kohhran sung kha sila cumi kha Pathian nih ṭuanvo in pek a si. Cucaah nu le pawl ko te ka lo ca duhmi cu respect your husband. Na pasal kha upat aw. Edo America ram hna kan ṭuan tikah na pasal kha nangmah tluk in hlawh man tla ngah lo tla si men thei. Nangmah tluk in cayawk thiam lo tla si men thei. Kan thiam lo sulmo kan paih lem lo ko maw nan nih tluk in kan paih lo men. Cayawk thiam lo tla an ruat pang ding i pa pawl. Nu le pawl cu nan paih si nai khuai khuai mai thlalang hmai nan ding paih si. Khatin ceo si le pa pawl hi ram khur ve kan si thluh men ding ah ka ngai. Kan kan cayawk lo ruangah khan mawi lo tla an ruat pang ding. Na pa le pasal kha zo vek sile Pathian mui men kan sersiam i innsungsang kai hruaitu community society ṭuanvo tumpi nih cu tikah upato submit respect your husband that's a responsibility ṭuanvo kan ning si cun duhdaw cun nu le pawl ka lo cah ta duhmi cu fale te kan neih ve ten hre ka cu Laimi pawl ka ti theu fa pakhat an nei le pitar um in kan um theu ka ti ti pasal nan neih le ceu deuh deuh falat lai hna pasal nan neih hnawh ceu deuh deuh tu lo ko Ziangtile falat lai ahcun nan no lai cu pasal nan nih cu nan no nawn lo. Cu tikah nan pasal hrangah mawi ringring kha thupi. Mi hrangah salam leng sual lo nan ciok ding silo mu inn um khla smart thel te kan um thei tul cu. Come on pa le pawl amen. Amen. Pasal hrangah mawi ding si lenglam hrangah si nawn lo maw kha. Cun kan pal theu nu le pawl kan pal mi cu fate nei tikah fate number one ret theu. Pathian siar lo cu nupi hrangah pasal number one si, pasal hrangah nupi number one si. Unau sung khan an si rih lo maw? Cumi cu principle Pathian thu in zirh si. Cu tikah fale kan ngaihsak lo tinak si lo. Cumi kha kan tuah thiam ding. Biaknak tla, biaknak nan pumpe ciamco nain na pasal thawi caan hmang thei lo na um pang si le na si ro le ding. Ralring aw. Hna nan ṭuan tangka tampi nan ngah nak kan pasal thawn caan hmang thei lo na um si nan si ro le ding. Na pasal thawn caan hmang hna nan ṭuan hmanh ah. Thil na ṭuan na tampi thupi ko nain pasal thawi caan hman ding. At least a hrek cu nu pawl phone biak nan cak deuh ti. Nai khuai khuai ramleng hla pi peng thong tampi ta nan biai na pasal minute 5 hman ni khat ah minute 15 hman na biak lo something wrong. Na unau na sungkhat an si kho le. Cimi nan theih tu. Lenglam ah phone dik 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 kan bia i zo nan si kho ti ka lo hmuh thu hai lo. San na pasal nai bik thon caan nan hmang nan beo thei lo thu nan rel tlang thei lo so le something is wrong. Ya pakhat lo amen ti midang te lo. Pasal ka chivek tho tho ko ti. Eh nu dia kan sim ko. Pasal kalin hmuan thlang nu ke na tuan pi kiang ah um le ni ha som tu puriat lang nu pi kiang to i maybe will ti vek ka lo pi tia slo. Cuvekin innsungsang kha pasal kha bawmtu an ṭul. Mi lakan upa an ṭuan tik hlah an thin tawi caan um ding. Tlang hna an ṭuan tikah hna an ṭuannak ah company ah society committee ah ṭuanvo an lakmi an fail caan um ding. Mi nan rak mawhsiat caan, diklo in an tuah caan tampi an tuar caan um ding. Cumi ah nupi pawl kha a bawmtu, o ka pasal hi thin bang maw, harsannak nei maw, ziangmi ah help kam, timi ah a bawmtu thu ngaisaktu kan si ding kha a. an aw ngai saktu kan si ding kha tipi mi si. Cun nupi kha supporter tiah Bible bawmtu tiah a ti mi si. Helper a ti mi si. A kan ṭuanvo kan lak thei ding pi. Zo vek pasang ṭha khalin kan duhmi hi kan tuah thluk thei lo kan thei ding ah. Zo vek pacang khalin kan nupi fate hrangah kan duhsak ve kan tuah thlu thei lo. Kan miphun hrangah, kan ram, kan ko hrangah tuah duhmi thil ṭha tampi kan neihmi hin in nen i cucu phurit vek ah cang ṭheo mi si. Keimah nun ah Pathian ah thla ka cam Bawipa ka ruahnak sungah ka phurit hi i laksak hram maw kan miphun hrangah thla ka cam sile ka i that thei nawn lo ṭheo voi tampi ka thinlung a kekkuai tuk tikah cun ah ka nupi nen ka ka sim dah lo cu vek thu hi maw ka fale man ka sim dah lo Cu vekin pale hmuahhmuah kan ci le kuang, kan hrinhnam, kan innsang, kan kohhran, kan miphun hrangah thilṭha tuah ding tampi nei in cumi cun thinlung harsatnak tampi nei. Thilṭha tampi kan tuah zuam tikin kan palh ṭheo cu tikah harsatnak kan nei. Nupi pawl Bible a simmi cu Efesa bung ah caang 20 nih lunthumnak nupi pawl Bawipa duhnak nan thlun bantukin nan pasal duhnak thlun u. Respect. Respect, respect. Obey, submission. Ziangahtile Khrih cu kohhran i tlun i thu a nei ve kin pasal khal in a nupi tlun ah thu a nei ve. Khrih amah rori cu kohhran runtu a si i kohhran cu a ruangpum a si ti. Cuah nupi taksa ruangpum. Innsang kan lu bik cu pa a si, nupi kan ruangpum vek kha Bible i kohhran le Jesuh Khrih tahthimnak a simi. Nupi pawl tu sun ah kan pasal cio kan duhdawt ding i upatnak kan pek thiam ding caan kan pek ding lo so. Fale pawl a ti. Next ah kan zoh slide kan rak thawn sak maw dinin please. Children fale pawl a ti. Nauhak pawl Bawipa min in nan nu le nan pa upat u. Nu le pa upat u Christian ṭuanvo u si. A ṭhami a si fawn. Na lam a tluang ding i leitlun ah na nun a sau ding timi thutiamnak an betmi thukam hmaisa bik a si. Fale pawl tuchun ah nan duh thusam lo ding tampi nan nei ko ding. America a ṭhanglianmi pawl hrang tlah cun kan i nunphung dah kan ṭhanglian i voi tampi kan ruah dan a bang lo. Kan ei duhmi bang lo. Kan sim duhmi bang, kan ṭong dan bang lo. Cumi lakah fale pawl nu le pa upat ding cu kan ṭuanvo si. Leitlun ah pa si hi nupi ṭhit nakin pa si hi harsuan a si. Ṭhit lawknak harsuan. Voi tampi kan mitthli tla, nupi pawl theih loin Pathian hmai ah khu kan bil, thinlung kekkuai in a bik takin tu America ram kan thlen tikah kan i tawk ah kan ṭhang lo. Ṭuanvo tumpi kan nei ti kan thei. Tuah duh duah doh cingin duh thusam famkim lo tampi kan thleng mi si. Cuna kan zaten kan bawm ton ding thla kan camsak cio ko. Kan ṭuanvo zohhmanh in a famkim kan um lo. Kan ṭuan ṭheh thei lo. Kan duh thusam. Cucu leitlun i minung pa dinhmun tawite ka sim duhmi a si. Next ah Pathian i kan pa tu thawn pehpar kan vun sim ve ding. God is love. Pathian kan pa cu Pathian cu duhdawtnak a si. Amah hi duhdawtnak God is love. Amah Pathian i duhdawtnak a si. Pathian cu duhdawtnak a si. Cule duhdawtnak thawn a nungmi hmuahhmuah cu Pathian sungah a nungmi a si. Pathian khal an sungah a nung ve a si. Pathian hi mi huatu a si lo. Pathian hi mi hremtu a si lo. Asinain ziangah Pathian in misual pawl a hrem. Ani cu a dingmi Pathian, duhdawtnak Pathian si rualrual in a dingmi Pathian, a thianghlim Pathian si tikah sual thawn um tlang thei lomi Pathian a si. Kan Pa cu thianghlim, duhdawtnak khat a si. Voi tampi pa cu kan theithiam lo ṭheo i Pathian in mi kawk hmang, mi hrem hmang ah kan ruat ṭheo. Duhdawtnak khanmi kan Pa a si. Hi dawk leitlun ah pa le pawl i in duhdawt zia cu kan thei cio ding i zokhal kan fale hrangah hin pacang ṭha cun a fale hrangah nupi fate hrangah thih a ṭul sile thih ngammi miphun kan si kan Laimi dinhmun kan zoh khal ah Pa Pathian i mizia kan kenmi pakhat te kan ti ve ding Laimi pawl an ti. Tucun rami hmuahhmuah i nu le pawl kan lo sim ding. Na pasal hin na fate na nupi a nupi nangmah hrangah thih a ṭul le thih ngam lawnglawng a si. Kan pupa thuanthu sin Laimi Chinmi pawl kan sinak a si. Cumi Pathian cun a zoh tikah leitlun mi lai a zoh tikah a sersiam mi a muimel keng sersiam mi a zoh tikah amah i kan sualnak hmuahhmuah kha kan tuar ai kha a fapa nih sun a run thla i kan tuar ai cross ah in tuarsaktu pa kan nei duhdawtnak Pathian si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian in leilun a duhdawt tuk ruang timi kha nangmah le kei a sersiam mi lai in duhdawt tuk ruang a fapa nih sun a pek i kan sual ai hmuahhmuah in tuarsaktu pa duhdawtnak i Pathian kan nei si. Rom bung riat sungah kan hmuhmi cu next slide khan in dodal cu Pathian a si lo. A fapa neih sun hman zaw loin kan zate hrangah in pe zo. Amai fapa rori hman in pek a si ahcun thil dang khal a lakin in pe lo ding maw tiah a ti. Pathian a neihmi a ṭha bik in pek zo ruangah in pek siang lomi um lo, in pek thei lomi ka um lo. Kan hrangah a ṭul maw timi lawng si. Voi tampi cu Pathian hin thil ṭha kan tuahsak tikah in duh cuang ding kan ruat ṭheo. Upa kan ṭuan maw volunteer kan peknak kan tuah in duh cuang ding kan ruat ṭheo. Pathian in lo duh nawn lo ding na tuah theimi ziang hmanh um lo. Pathian a lo hua ding ziang hmanh na tuah theimi. Pathian lo duh cuang ding kha na tuah theimi kan nei lo. A tawpnak tiang in duh zotu pa kan nei zong si. Amah lawng te cu khai Pathian duhdawtnak cohlang lo duh pawl cun Pathian nih a duhdawt hai lo ruangah si loin amah Pathian duhdawtnak i a pekmi laksawng a lak i rundamnak a pekmi an cohlan lo ruangah hell ram an tlak ding sawn si. Pathian a duhdawt lo si lo maw? Hell ram tlami pawl a huat tuk ruangah thlakmi si lo. Pathian nih a lak i laksawng a zaangfahnak a duhdawtnak an cohlan lo ruangah hell ram a tla dingmi. Cu ruangah cun Pathian a duhdawtnak thei lotu pawl nih kan sim a ṭulnak sawn kha a si. Cia Pathian in ziang tik man a lo huat caan a nei lo, lo duh lo caan kha nei lo. Na hla tikah na sual tikah Pathian nan tlan tikah a lo duh lo a si lo, a lo duh nawn a cem dah lo mi pa kan nei. Pathian min thangṭhat si ko seh. A neihmi a neihsun fapa man in petu a si. Pa i lungput cu yang vek si til cu next le kan zoh sile tahṭhimnak a simi tu hlo thawn tahṭhimnak a sim. Tu hlo cu a hlo nain ka hlo ti man a thei lo nain tu khal tu pa na va hawl tu 99 tan tan rin a hlo lo a hlo mi pakhat kha a hlo lo mi 99 tan tan a hlo mi pakhat a hawl si tiah Jesuh in tahṭhimnak a sim i pa in duhdawtnak tahṭhimnak Jesuh sim tikah tangka lo thu thawn a sim tangka lo kha a hawl i tangka lo kha a hlo tu cu ka hlo ti man a thei lo nain a hawl a hmuh tikah lung awi i a ti lung awi thu a sim. Fapa tlan lo tu thawn Jesuh Khrih tahṭhimnak a simi fapa tlan lo cun ka lo ti a thei awk sal tikah a ra kir i cutin pai duhdawhnak in a hip sal i pa nih a ra thlen tikah cun lamhla pin a rat rero lai kha inn ihsin a pa nih a hei hmu ti a zaangfah ngaingai va tlan ter in a pa cun a kuai a hnam a ti. Fapa tlan lo thuan thu kha nan thei cio tiah ka sim nawn lo ding i caan tawn ah Vok rawl petu a si. A bal zeting a rim si zeting. Fapa tlan lo kha a ra thlen tikah raithawinak pe hmaiso a ti lo. Ti kholh hmaiso a ti lo. Na hnipuan thleng hmaiso a ti lo. Amah si a pa na sinak cin pom si. Duhdawtnak khat Pathian si. Na sual tikah, na palh tikah Pathian nih a lo duhdawt lo caan a um dah lo. A thinlung a nai. Ka fapa ziang tik ra kir sal ding ti lo zo rin. Ka fanu ziang tik ra kir sal ding ti lo zo rin si. Na Krista tikah nang cu na thurhnawm tuk, na santlai minung na kiangkap minung pawl cun na palhnak an sim na thih hnu man na palhnak an sim lai ding nain na pa Pathian kan pa Pathian in duhdawt tu cun kan palhnak kha a sim nawn lo. Tang sung in pom si. Pa dan lo cun ka pa par ah le Pathian par ah na par ah ka sual zo si ti. Ka fa ti ko ding ah ka tlak nawn lo ding. Amal mah thei ding. Voi tampi zumtu pawl hi Pathian hmai kan rat tikah kanmah sualnak hi in khuh in nen theu i cucun Pathian hmai din ding le ṭuanvo lak ding kha kan hreh theu. Kawhhran upa ṭuan ding ah seh, kawhhran ah hmailam ah ding ding ah seh, mi hmai din tla kan ṭih theu. Pathian hmai ah kan kun tikah kan thinlung a kekkuai theu. Asinain Bawi sun zing ah ti thinlung a kekkuaitu pawl, riahsiatu pawl cu mi thluachuak an si ti. Thin le tha naumi kanmah le kan sualnak kan hmuh tikah Pathian hmai ah kan sual ṭheh sifak patan lo ve. Sihmanhsehlaw kan pa i thinlung put cu kanmah ve ka si lo. Kan sualnak hmuahhmuah ai kha, hei ka fapa ka fanu, na sual ruangah cross par ah Jesuh Khrih thi zo si. Rau tiah in pom cohlang ring pa khan nei zo si. Pa nen kan thlen tikah next slide kan zoh sile ziangahtiah pan kan i Laimi sul cu kan fap tlan lo tu ta chimnak ah na fapan na motor ṭhabik kha rak tlan sakin accident tong in ra tlung sal sela asilole na fapa nan tangka thingkuang sung ta lo ruk sak na credit card later tin thong nga thong hra na ret mi lo hman sak thlu sela a ra tlung sel cu na kok tamson cu kan kok men the diau. Kan hak lai ka pa ning kok theu i ka hngilh thei lo i nan in na pan lo kok theu ma ka thei lo. Kan hak lai ka ṭah ben si ka rel theu. Ka hngilh thei lo mi tampi kok mi ka hngilh thlu kok tam tuk i. Hremang thli thli dah hmai phek thlek thlek in a nap le tam a ṭah le ben si hi ngai hi te mi bang thei ke maw ti. A cu ka thluak sun tu tiang a tang lai. Kan i Lailam pa cun ṭong le a sia hrang fawn i mu. Cule Pathian zumtu rak si lo kan hak lai ti. Kok theu san ka pa ka duh i duh ve ka duh ve kan thlun ring ring. Ramtawi vek tlai ziri kum 12 ah sakhi tlai kap teri sakhi ka kap ti ka fapa le pawl kum 12 ah sakhi kap nan in nan kap lo ka ti hin zir da lo pi in ti theu. Nan pa na lo kawk theu ding. Nan palhnak ruangah. Pathian hmai kan thlen kan man kan sual kan siri kan sualnak kan thei kan riah sia theu. Sina hi dawk ah a pa cun ziang fa patan lo rat tikah zamrang in ra o hnipuan chabir keng u ti. Wow, hnipuan chabir keng hruk ter u. A kut ah zunghruk zunghruk kha hruk ter u la ke kedam dam u. Cule caw fate a thau bik kha va that u la lungawinak puai kan tuah ding a ti. Wow! Cubek pa cu thinlung kha ziau. A fapa i sualnak muam a ruahnak ah um lo. A fapa i hlohthlau zia, a rimsiat zia, a sual zia, ṭhat lo zia le a nom duh dan muam a pa i thinlung um nawn lo i a pa i thinlung ah a khatmi cu a fa sinak a duhdawtnak sawn kha khat ringtu pa a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cunah Pa Pathian i in duhdawtnak langter duh dingah i to ta thin ah Bawi Jesuh simmi si. Kan Pa Pathian cun nang i na sual zia, na thupan per hman zia, na hrawhhrawlnak, na zennak, na daithlannak, na ṭhatlonak, kan ṭhatlonak muamah Jesuh cross par a thihter zo i na Pa Pathian i in hmuh in zoh tikah cun in duhdawt i amah hmun meng ker sersiami a thisen an tlenmi amah thawi kumkhua um tlangmi Jesuh Khrih thawn innsungsang upa bik a si ding i amah pa kha ka pa ti kan ko ding i nitin te sankhuk i amah thawi kan um tlang ding lawng kha pa cun a hmuhmi a si. San culawng cumi in duhdawt tuk ruang ziang ah tuah ti le cu inn an khen tikah nun in sim. Next slide kan zoh sle. Bawipa in a duhdawtmi cu nun a sim a si ti. Pathian cun kanmah in ṭhatnak hrangah amah thianhlimnak kan ṭawm theinak dingah in hrem ṭheu. In hrem timi kha nun sim tinak maw in zirh ṭheu a si. In huat ruangah a si lo. Cuang leitlun ah harsatnak nan tonmi pawl hi Pathian in nun simnak nan pa i nun simnak tiah ruat u ti. Zumtu pawl sinah Leitlun a hrek liberal idea theology pawl cun theologian in tampi cu kan tonmi Pathian thawn pehtlai lo an ti. Ah harsatnak kan tonmi ah minung thil ṭhalo na tuah le na tuar ke si ko an ti. Cun Bible a simi cu harsatnak na ton tikah pa in nun na lo sim tiah ruat. Pathian a fate pawl hnenah thapeknak thu lo simi kha nan hngilh zo maw si? Ka pa, ka fapa Bawipa in na lo sim tikah ziang si lo in um hlah. A lo kawk tikah na tha nau hlah. Ziang ti Bawipa in a duhdawtmi pawl cu nun sim a si. A fa i cohlanmi pawl cu hrem ṭheu a si. Harsatnak cu nan pa i pekmi nun simnak a si tiah tuah hram u. Ziangahtile harsatnak nan tonmi in Pathian in a fate a lo ruat a si tiah langhter a si. Nun sim lomi nan kiangkap ah nan hmun i mino pawl tla sualnak duh tawk an tuah ding, an khawm dah lo ding, an duh duh sual an tuah. An hrem Pathian hremnak nun simnak an tong dah lo ding. A hrekkhat cu ziang kei cu har ka tuar cuang midang hnakin ka rualpi pawl an duh tawk an um mi an rel sia zun in kuak an fawp sualnak an tuah nain thluachuah an co thotho tiah nan hmu ṭheo. Dan Pathian ah fa tak pawl cu nun simmi si ahcun Pathian thluachuah mi sawn kan si. Pasa pakhat i simmi pakhat cu ka taksa i Pathian nun sim ṭheunak cu taksa dam lonak a si. Ka taksa ka dam lo cun ka theu lo li ṭheu i ziang ka thiang awk ding ti ka theu ṭheu. Ka ruat Pathian me ka to i ziangmi ka nunnak ah sir awk ding ka nei, thleng awk ding ka nei, repentant nun thleng ding ziang ka nei tiah ka sim ṭheu. Kan par ah thil a thlengmi Pathian in siannak kan par ah thlenter lo. Pathian in a siang. Lamzin peng kan zawh tikah Satan kan par kut thlak a siang. Cu tikah lamzin ding i a nun thianhlimnak kan ṭawm thenak ding song a si. Tucun ah harsatnak ziang veng na tong. Pathian nun simnak a um. Satan in kan hnenah siannak ziang vek tuah kha sile amah kan bang sinsinnak dingah Pathian hmanrua men a si. Nan tha nau hlo. A tawpnak ah kan zoh suleng. Pa Pathian cu duhdawtnak Pathian a si. A lo duhdaw lo caan a um lo. Tucun a khawmi lakah duhthusam bek Pathian hrang ka peo lo ti tu nan ding. A lo duhdawtnak a nep cuang lo. Kum hra ka khawm lo um lo Pathian lo duhdaw thotho. Ziang hmanh thawhlawm na pek lo khle Pathian lo duhdaw thotho. Pathian hrang ziang hmanh na pek lo khle Pathian lo duhdaw thotho. Amah lawngte a duhdawtnak na cohlang tikah Pathian a biatu pawl hin Pathian in duhdawt seh ti kan biakmi si lo. In duhdawtnak kan theih fiang tikah kan um thei lo i Pathian kan thangṭhat sawnmi si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian hla saktu pawl in Pathian in duh seh tiah hla kan sakmi si lo. In duhdawtnak kan theih tikah hla sak lo kan um thei nawn lo. In duhdawt kan theih fiang tikah Cu thuthangṭha phuangtu pawl in Pathian in duhdawt seh tiah thuthangṭha kan simmi si lo. Pathian i duhdawtnak lei le van sersiamtu a fa ah in cohlang zo ti kan theih tikah hin wow a mak tuk ko lei le van sersiamtu Pathian in kei misual tlai i duhdawt i a fate cohlang i cui thuthang ṭha cu sim lo ka um theh lo tiah dungthluntu pawl khan siktu sin pastor pawl kan simnak simtu nau kho cui duhdawtnak na theih fiang taktak ah sin later nothing is bigger than the love of God. Pathian i duhdawtnak a sunglawi sawn mi um lo. Cui duhdawtnak a lo lua kha tikah Paul zia ti the love of God compels me. Pathian duhdawtnak ka ruahnak ka thinlung i luat kha tikah thuthang ṭha sim lo kam thei lo. Pathian duhdawt a maksak tuk. Leitlun na duhdawt bik mi timi le a lo duhdawt ti bik ti na ruahmi minung hmanh in na palhnak an lo mun a lo sim si thei lai na siannak lo tuah tuan cang thei lai. Sihmanh Pathian cun leitlun cutuk i minung pawl hmanh in kan palhnak in hmu lai fanga kan palhnak muama cross par ṭhet in in duhdawt tuk tikah oh zing tin te kan thaw kan thazaang laknak cu Bawipa a va mak em. Keimah le keimah hmanh ka duak thei lo caan tampi um. Voi tampi ka ruah tikah keimah hi taksa cu sawhsan ka duh. Ka duhmi thil ka duhmi thil ca tampi ka tuah thei lo. Ka duh ve ka duhdawtnak ka tlasam. Ka duh vekin ka nung thei lo. Hi taksa suahsan ka duh. Ka caak tuk Pathian Bawipa himi sermon ka tim tuah lai kha. Bawipa tu sinah nangmah pa na sinak thu ka sim ning nan ka simmi ka ngaitu pawl hin nangmah pa na sinak hi an theih nan hi a nep tuk ding nangmah phuang sawk hram an thinlung ah nangmah duhdawtnak hi an sung muri ah Bawipa phuang sawk hram aw burkhat hram aw la cucun leitlun duhdawtnak kan hal nawn lo ding minung tampi leitlun duhdawtnak kan hal Pathian duhdawtnak in in luah khat lo tikah minung nen ah nunau mipa nen ah rualpi hna nen ah society duhdawtnak kan hawl i cu tikah kan nunnak a kolong kan nun ṭheu kan thlarau i hal taktak mi cu pa i duhdawtnak i a burh khat ding mi kha a si. Pa i duhdawtnak a burh khat zomi pawl cun thlarau thiang ummi pi zo pawl cun kan nunnak ah hin duhdawtnak kha midang ah pesuaktu sawng kan si. Min in duhdaw lo le kan vuivai nawn lo. Kan duhdawtmi pawl in duhdaw lo kan vuivai nawn lo. Kanmah son duhdawtnak a luang liam ding sawn kha ni pai duhdawtnak a luah khat mi sawn kan si. Pathian in a fapa neih sun man lo pek zo in pek zo tikah lo pek thei lo mi nei lo, lo pek siang lo mi kha nei lo, lo pek duh lo mi kha nei lo. Nangmah hrangah a thupi mi cu nangmah le mah kalak pe zong rak tuah ṭhatirtu amah ṭuanvo lo pek ṭuan soktertu a min sunlawinak hringhran ah na ṭuanmi muahmah tuisun na neih lomi na ṭul lomi lawng hi ko nih kan neih lomi kan ṭul lomi lawng si nangmah nun na neih lomi na ṭul lomi lawng si Pathian kan ṭulmi amah i tumtam kan ṭuan in ṭulmi in pek lomi ziangkim hi a sabik ti na ruahmi khal hi Pathian in a fapa hmuimal kan dong sinsin nak dingah unau tampi lakah Fapa Jesuh Khrih cu kan upa bik sinah a cangter menmi a si. Zumtu nau pawl, tuisun ah Pathian i a duhmi cu ka fa tiah nitin tein ka pa tiah na ko i ani ka fa tiah a aw na thei Jesuh ka ka tu cun ka aw an thei ti vekin nitin tein ka pa tiah na tho ve tein good morning papa good morning daddy Pathian na biak i Zan na zing tiah thank you Father, thank you God, thank you Daddy, ka pa ti na i ding kha Pathian ding. Lamzin na feh tikah na ruahnak sung na hngil dah lo i na thinlung sung na hngil dah lo i Pathian thoi feh tlang i Enoch walk with God. Enoch cu Pathian thoi feh tlang ve hi ni te Pathian feh tlang. Amah hmai ton i kan ton tikah ziang kan cang ding John ca kan sial sungah khan John cakuat bung khat cang thum cang khat cang thum nak kan sial sile tu sun ah cun ziang vek kan si ding ti kan fiang hrih lo sinain amah kan ton tikah Jesuh Khrih rat sal tikah silole kan taksa kan sawhsan i vanram kan thlen tikah amah vek cekci kan si ding Jesuh Khrih vek kan si ding Pathian vek kan si ding hi taksa ṭawn ṭai mi ah soiselnak um nawn lo ding palhnak um nawn lo ṭhenṭheknak um nawn lo ding refugee um nawn lo ding illegal um nawn lo ding ramdang ah status bang lomi um nawn lo ding fra nauta thlen um nawn lo ding amah vek Pathian vek kan si ding kan famkim ding sersiam-mi muahmuah tlun uktu kan si ding vancung mi pawl tiang hman uktu kan si ding we shall reign over even angel vancung mi pawl tlun hna uktu kan si ding Pathian Fapa Jesuh Khrih a sunlawinak ṭawmpi tu kan si a lalnak ṭawmpi tu kan si ding a uknak ṭawmpi tu kan si ding cumi cu Pathian a hngak lap do do mi cu cui amah hnen kan thlen ding kha a si. Tucun kan i kan duhmi Pathian kan biak tikah leitlun ah Bawipa thluachuah in pe tiah thla kan cam ṭheu. Pathian i pa bik i in a hngakhlap bikmi cu a rundam ciami a fale pawl amah hnen kan thlen kim ṭhei. Revelation thupuan bung sarih cang kuan ah ziang ti leitlun miphun muamah ṭong tin tiang siar cawk lo pawl in an rai Pathian kha an thangṭhat i Pa Pathian an thangṭhat cuai ni kha Pa Pathian cu a hngahhlap bikmi kan pa i hngahhlap bikmi a si. Zumtu pawl khal kan hngahhlap bikmi cu leitlun ah leitlun political system thleng seh ti si lo, lian seh, tha seh ti si lo, kan hngahhlap bikmi cu cui ni a ra dingmi kha si. Fala tlangval tu i nupi pasal nei cing ding nan nei nan um ka thei lo. In sim hrih lo tla nan um men thei um tla nan sila van phar ne wala te. Mau puai tuah cing ding tla. Mau puai tuah cing ding pawl kei tla kan rak tuah cing dah iti hlan ah cun kan neu hlan. Mau puai invitation card kan tuah zo phosa kan card kan tuah zo pa sa pa kan sawm zo mipi kan sawm zo mau puai kan thi kan tim tuah the cun thil dang ziang man in sim khale thinlung um thei nawn lo. Mau puai rori kha thinlung um cu anei lo pawl nan thei ding maw nei zo pawl nan cing lai ding thinlung ah turzan i zong khla zing thawh ve ten mau puai rori kan thinlung um silo mo tia nan nih dan kal lo thei me re ka pawl cu mau puai ro thinlung um tu ah hin Jesuh Khrih in Pa Pathian in a ngah hlap bik mi ni khua cu cui a ra lai dingmi mopuai a nen kan thlen i Pathian i fa innsungsang mopuai tupi ve fa patlan lo a ra tlun sa ding a pan puai tumpi tuah vekin a hlan hnak hman in a inn ah kumkhua um lai hnak hman in a lung awi tuk i puai tuai Pa Pathian in ka fale zate kan hen an thlen ding a ngah hlap bik mi si. Zumtu nau pawl, nitin kan nunnak ah leitlun ah kan identity tum bik hi, kan sinak tum bik hi Hakha Falam kan sinak sila seh, FCCI maw ziang Baptist Presbyterian kan sinak sila seh, kan identity tum bik cu Pathian fa tlawng nan kainak kha walk as a child of God, thlang nan ṭuannak kha go as a child of God, bus nan to vanjam na ta go as a child of God, nan fenak ke Pathian fa te nan sinak kha tum bik ring seh. Pathian fate nan in nen khala zo miphun nan si le, we're a child of God. Hey brothers, if you are a believer, you're a child of God. Our brother, sister, kei ka nunnak ah tu Pathian in thluachuah pek ni midum mirang lak ka um khala, mifra milian lak ka um khala, nunau pa zong pek sikle Pathian fate ka sinak kha tum ding ka mui ka unau si zumtu muama zumlo tu ka unau kan mission field si. Zumtu unau pawl, leitlun ah zohhmanh pa te nan ko lo ding a ti. Leitlun kan pa le pawl cu a lang te lawng si. Kumkhua san kui kan pa Pathian pakhat lawng kan nei. Duhdawt khat Pathian pa a si. Zianghmawm a sersiamtu si. Ane sun fapa khan peng pek siang lo mi lo. In kan pa hrang a ṭulmi in tuahsak thei lo mi um lo. Na ruahnak thinlung kha cu pa kan sinak lo luah khat hram seh. Na thinlung duhnak mawm kha cu pa i duhnak cun lo luah khat hram seh. Pa cun amah ral pawl kha in duhdawt i a duhdawt thei vekin pa i duhdawt na lo luah khat in nangmah mitthli tertu kha na duhdawt thei ding i nangmah miphun gel si lomi kha na duhdawt thei ding i tui duhdawtnak cu nitin na nun tikah lungawi hnangam dainak duhdawtnak a luang liam thlasawm malsawm a lo tu muahmuan zoi fate an si tiah Pathian fate ka si ti a lo thangthat Pathian thangthat theinak ding na nun ah Pathian kan pa khua sawk a duh. Tuchun ah kan fale pawl in an fehnak kip ah ka pa zo si ti an sim vekin nang ka pa zo si, Pathian fate ka si. Ralṭhat in thazaang thar thawn huamcanak thawn Pathian i fa fanu fapa ṭha kan sinak nunpi cio ding kan za Pathian thluachuahnak pek saram seh.